Siamah Kim Leuh tungah zong lungdam mahmah ing. Ina hih tengah om mimal khat ciat tungah zong lungdam mahmah ing. Hih tengah a om khempeuh i kitheihpih loh om het lo ina, i mipi i sapi i vive mah ahih manunah, noteng tawh kimuh kik theih lungdam mahmah ing cih a masa in hong pulak nuam ing. Den inah Sia Khai inah, Sia Khai tawh kei kha khat khawng sangkah khawm manung inah tua sungah kithuahpih dinga nuam ka sak mahmah khat hi. Sia Khai zong pen mah bel hi sitset, kizem sitset, siangtho sitset a om den kei hi inah, a siangtho sitset, a hih sitset mah banga zong a mat ngen zong pen hoih sitset sa peuhmah hi ngei. Den a hong gen teng bang ken ka gen lam zong a thei nawn lo. Aman hong gen inah tua teng ka gen lam bang a thei lo kai ve. Aman bang hong leh gen inah mah bel a mel et mah bang, mel et mah bang inah na tei mahmah inah. Hei, hih bang inah kimuh kik theih lungdam ing. Tuni inah a dang zong tam gen nawn kei ni inah. Piancilna a lian 39 sung pan inah Joseph i thu tawm cilik tawh tuni inah tha la khawm leng uh ding. Hih Joseph i thu ka sim ciang inah tha ka ngah mahmahna mun hih Piancil a lian 39na hi pah inah, hih mun pen ka simsim inah tha ka ngah det hi ci inah masa inah hong gen nuam ing. Tua inah Lai Siangtho hi a tek lem inah maw, hi a Zogam Standard Version ZSV tawh hong sim ning inah pawlkhat mun pawlkhat hong sim leng uh ding. Piancilna a lian 39, a neu 2 panin ah hong sim ning. Ahi hangin Topa in Joseph ompih a, a Topa ahi Egypt mipa inn sungah ama vang hi. Topa in Joseph a ompih lam a Topa in mu a, Topa in Joseph khut ah na khempeuh a mavansakna a thei hi. Joseph in a Topa maipha ngahin na sem a, Potiphar in a inn sung khempeuh uksakin a neih khempeuh Joseph khut sungah a koih hi. Tua hi a, Potiphar in a inn sung khempeuh le a neihsa khempeuh tungah Joseph a koih a kipan Topa in Joseph hangin Egypt mipa innkuan thupha a pia hi. Inn sung le gam sunga neihsa khempeuh Topa in thupha a pia hi. Potiphar in a neihsa khempeuh Joseph khut sungah koih a, a an nek lo ngal bangmah dang a theihpih nawn kei hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin ah biak Pasian thu i tan ciat a ning in ah thupha hong pia in la hong hisak ta hen. Tom cilik ki-apna nei ni. Topa, tuni in ah hih tengah nangma i thu genkhia dingin ah Topa kei a kilawm lo pen pen ka hih hangin ah Topa nangmah in ah hong phal in ah tuni in ah hih tengah genkhiat theih nadingin hun hoih hun pha nong piaknate lungdam ing. Topa aw, nangmah in hih ka genna khempeuh ah nangma i deihna bang hong hisak inla, Topa nangma gennopte nangmah in hong sungkhia zaw in ci-in Topa Jesuh min suangin kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Hih Piancil a lian 39 sung i et tak ciangin ah kammal, Topa in Joseph ompih cih kammal maw, ompih hi, ompih a ahi zongin ah, ompih hi ahi zongin ah, hih sungah li vei kimu thei hi. Tua kong simna a neu 2na ah Topa in Joseph ompih a ci. Tua khit ciangin ah a neu 3na ah Topa in Joseph a ompih lam a Topa in mu a maw, Topa in Joseph ompih ahihna kammal. Hih teng a neu 2 le 3na ah nih vei kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah a tawpna lamah en lehang a neu 21na zong, ahi hangin Topa in Joseph ompih in amah hehpih a hi ngiat. Topa in ah Joseph ompih cih kammal a thum veina kimu in ah, tua khit ciangin ah, 23na a tawpna en le hang, Topa in amah ompih in a sep a bawl khempeuh Topa in ama vangsak hi ci. Ompih, Topa in Joseph ompih hi cih kammal li vei kimu thei hi. Tua khit ciangin ah, ama vangsak hi, ama vang hi cih maw. Mangpau in ah prosper ci-in ah, tua pen thum vei kimu thei hi. Koi tawh kimu hiam cih leh a neu a nihna mah zong maw, Topa in ah Joseph ompih a, a topa hi, ahi Egypt mipa inn sungah ama vang hi ci. Tua khit ciangin ah a neu thumna ah Topa in Joseph khut ah na khempeuh a mavansakna a thei hi ci. Mavansakna, mavang cih ngiat maw, mavang hi cih ngiat kammal nih tengah nih le thumna kimu in ah, tua khit ciang a tawpna ah, a tawpna penpen ah Topa in amah ompih a, a sep a bawl khempeuh Topa in ama vangsak hi ci, ama vangsak hi ci. Thum vei kimu hi. Hi in ah Topa in ah Joseph ompih, ompih cihna li vei i muh bangin ah ama vang hi cih zong thum vei. A ompihna tungtawn in ah ama vang hi cih hih kammal kimu thei hi. Tua hih kammalte ka et ciangin ah hih Joseph i tangthu ah hih a neu a lian 39na pen tha ngah mahmah in Topa in Joseph ompih hi ngiat hi. Tua man tuni in ah, i kikup khop dingin zong Topa ompihna mate, Topa in ah hong ompih ciangin ah bang hi a, Topa ompihna bang dan hiam? Joseph i nuntakna tungtawn in ah Topa ompihna in bang hi a, Topa in hong ompih leh mate, ei ngaihsutna ah Topa in hong ompih leh i mavang ding, Topa in hong ompih leh nuamsa ding ahi zongin ah, Topa ei lam hong om nak leh lau ding om lo. Topa in ah hong ompih nak leh ei pen a gualzote, thupha ngah minam ci-in ah ei tha ngah mahmah hi hang. Tua mah hih tengah zong Topa in ah Joseph ompih a ci, ompih in ah ama vang hi cih kammal pawlkhat mu hi hang. Tua ahih man Topa ompihna bang hiam? Topa in ah hong ompih ciangin bang ci hiam? A khatna panin ah en suk pah le hang. Hih a lian 39 pen a lian 37 a tawpna panin ah hong kizom hi a. Hih kikal ah a lian 38na ah bel Judah thu, Judah le Tamar i thu hong kikal helh se in ah, hih a lian 37 a tawpna ah bang thu piang hiam cih leh, tu-in Midian mite in Egypt gama Potiphar kiangah Joseph a zuak uh hi. Potiphar in Pharaoh nasem ulian khat hi a, kumpipa a cingte ukpa ahi hi. Potiphar kiangah Joseph kizuak. Tua in ah hih tengah 39na a khatna en le hang. Tua ciangin Ishmael mite in Egypt ah Joseph paipih uh a, Egypt mi Potiphar in a lei hi ci. Potiphar in Pharaoh nasem ulian khat hi a, hih tengah gen kik in ah kumpi cingte ukpa ahi hi. Amah in Ishmael mite kiang panin Egypt ah a paipih suk uh Joseph a lei hi ci. Joseph pen sal ding a kizuak hi. I theihtheihsa mah bangin ah a pa in ah Joseph pen it tuam diak in ah sahlap diak ahih manin ah a ute in ah Joseph mudah uh in ah Joseph pen tua banah it tuam diak banah Joseph in ah mang nih vei tak man sawnsawn lai in ah a ute i ba buh, mute buh, buh phaw, buh phu ci dih ta. Tua 12 om in ah, 11 pen kei a kiangah kun hi ci ahi zongin ah, tua dan khong mang khong man in ah, amah zong naupang lai cih sa mangin ah kum 17 a pha hi tua laitakin ah. Kum 17 pha in ah zong picing lo khawng lai lo hi lo hia. A kizana guai, ko kiang gua a zu pian in ah, a kitel zo na. Ok. A hong zom suak vet ning ei. Tua leh picing zo khol nai lo hi ding hi ven, kum 17 pha hi napi in ah. Tu a cinpih. Mate a ute i thu khong peuh a pa kiang khong ah va ko dakdak, va ko dakdak ci-in ah a ute pen mudah mah ding ahi. Tua khit ciangin ah, tua bek tham lo in ah, a mang khong peuh gen suk puatpuat mate. A ute i mudah kawmkal ah, a ute i mudah ding kual lo zong, kual men lo hiam. A mang pen ahi bangbang sua va gen suk kuatkuat inah, kunlin mahmah le kilawm maw, thuman mahmah le kilawm hi. Tua dan inah om inah, a ute inah a zuak ta ngial uh hi. Tua hi inah, a kitelna guai. Bang ci a? Kitel mai. Aw, ko kiang tui tawh gua tawh kithuah kei tai ciang a ki omna. Ok. Tua hi inah, tuna 39na hong tun ciang inah amah pen sal, Joseph pen kumpi dinga mang a manman khat pen kumpi ding lamet ding cih thadah sal khat hong suak hiau hi. Sal khat hong suak hiau inah Potiphar i inn sungah sal hong hi ei ve. Hih tengah tua ahih manin ah a nihna bang tawh hong kipan hiam cih leh, ahi hangin ci ei ve. Ahi hangin, sal ahi hangin ah, tua khit ciangin ah Joseph i nuntakna ding a dinmun ngaihsutsak lehang, Potiphar inn ah amah guak a ute na zuak in ah a inn ciah nading zong lamet om nawn kei ve. Sal in ah a mangthang ding hi ta. Kei kumpi ding a bangci dan maw taw. Ahi tengah tun kei sal khat a om mawk veng e, ci-in ah lungneu kha mahmah ding hi a, ngaihsutsak lehang. A tua hi napi in ah, a tua kawmkal ah bang hong piang hiam cih leh, bang hih tengah lai-at pan ah bang hong ngat hiam cih leh, Topa in Joseph ompih a, hi se. Topa in Joseph ompih a, a topa ahi Egypt mipa inn sungah ama vang hi, ci. Topa minthang hen. Hih pen thang a huaisa mahmah ing hi. Topa in Joseph ompih. Tua ahih manin ah Topa, a topa mate, Egypt Potiphar i inn sungah sal a om denden hangin ah ama vang hi mawk ei ve. Tua leh Topa ompihna in ah mavanna hi, ci-in ah tuni a thakin i theihtheihsa ahi zongin ah kiphawksak nuam hi hang. Ahi hangin ah bang hun ah Topa hong ompihna kilang a, Topa hong ompihna pen nuam den hiam, nuam lo den hiam? Topa ompihna ci hen, Topa in ompih hi a cih hangin ah Joseph pen hih tengah sal khat hi. Topa in ompih ahi hangin amah pen kumpi hi pah lo hi. A nuamsa dinmun, dinmun a hoih a om hi pah het lo in ah sal dinmun a om hi. Kumpi ding a Pasian in ah ama tungah mang tungtawn in ah lak napi sal khat hong suak hiau hi. Ahi hangin ah, sal ahi hangin ah, amah omna munmun ah, amah hihna bangbang in ah Topa in ompih hi cihna kimu hi. Tuni in ah ei zong mate, i omna i dinmun niam in ah, a mi i sal hi mah kha ni, gamdang a omte bang, ko zong hong eng mahmah, gamdang a omte pen hong eng mahmah hi ung. Ahi zongin ah no pen tua tengah nasem in ah om in ah, no zong no i haksatna tuamtuam om kha ding hi. Khat veivei, hih bangin ah mi sila in ah om thapai, om thapai a ci ahi zongin ah, no i haksatna tuamtuam a om kha ding hi. Tua kawmkal ah bang phawk leng ut ki hiam cih leh, Joseph pen sal ahih laitakin ah Topa in ompih hi. Topa in a ompihna hangin ah, sal ahih hangin ah ama vang hi. Tua a ompih lam a Topa in ah Potiphar in a theih tak ciangin ah, a mavan lam a theih tak ciangin ah, ama i sepna peuh ah a lawhcin lam a theih tak ciangin ah, na lianpipi sem a, hisak toto a, post tak ni in ah hiah inn sung hong lut mai ning e. Inn sungah nuam zaw deuh ei. Hi in ah Joseph mate, Joseph pen sal ahih laitakin ah Topa in ah a ompihna kilang. Hi in ah ei zong i nuntakna ah Topa ompihna khat veivei a haksatna i tuah khak ciangin ah, i deih bang na khempeuh hong pian loh khak ciangin, Topa in hong ompih lo ahi tam maw, bang a ci ka hi tam maw, ahi zongin ah Topa ompihna om kei si e. Ahi zong Topa ompihna om lo sak kha zenzen thei hi hang. Ahi na Joseph pen Topa in ompih hi i cih ngah ngah hangin ah amah pen sal hi. Amah i dinmun pen sal hi. Tua ahih manin tuni in ah Pasian hong ompih ciangin ah i dinmun pen a sang pah hanhan, a siazi dinmun ah a om pah hanhan cih bang, mi sawltak hi lo in ah mi a sawl hi kei ding cih bang hi peuhmah lo in ah Pasian in ah i hihna bangbang ah hong ompih hi, hong ompihna kilang hi ci-in ah thakin hih tungtawn in ah kiphawksak nuam hi a. Tua ahih manin ah hih tengah bang mu thei lai hiam cih leh Joseph ama vang hi ci. Ama vang hi cih pen hih tengah thum vei kimu hi. Ka ba hih Piancilna a lian, Piancilna bup sungah, Piancil laibu bup sungah hih bangin ah ama vang hi cih kammal pen sagih vei kimu a. Tua sagih vei lakah hih a lian 39na Joseph thu sungah thum vei vilvil ama vang hi cih kimu se hi. Tua in ah Joseph pen bang hangin ama vang hiam? Hih teng muh bangbang in ah Topa ompihna hangin ah a hihna peuhpeuh ah ama vang hi. Tua hi leh a nihna bang kikum nuam hiam cih leh Joseph bang hang ama vang hiam? Pasian in ompihna a bang hang ama vang hiam? I ngaihsut tak ciangin ah Joseph in ah sal a hih zenzen hangin, sal dinmun ah a om zenzen hangin ah nu le pa i omna om lohna mun ah a kizuak a hih zenzen hangin ah, aw, kei ka nu le ka pa la om lo, ka u ka nau ka sanggam la om lo, hih tengah kuamah om lo, a pau zong thei bek lo lai ding ahi ve maw, a tuntung in ah Egypt sung, Egypt ah a pau zong thei bek lo ding, om melmal kei ding. Mi khat in ah, a pute in ah hei va lau a cih leh tu peuh la kha ding. Tua bangin ah a pau zong thei lo a om kei ding. Ahi hangin ah amah pen bang ci hiam cih leh citak hi. A hihna peuhpeuh ah citak in ah na sem hi. Sal dinmun ah a om hangin ah a sep ding peuhpeuh Pasian a itna tawh citak takin ah sem ahih manin ah na neu nono a sepna panin citak toto, citak toto ahih manin Pasian in a sepna tungtawnin zong mavangsak a, tua khit ciangin ah a pupa in mahmah in zong tua bangin ah a cihtakna a muh ciangin ah na a lianpipi, a tawpna a inn sunga a om khempeuh a ap ngam hi. Tua manin Jesu in ah zong Luka sungah gen mah bangin na neuno a citakte na lianpi kipia ding hi, kisemsak ding hi. Na neuno a na cihtak kei leh na lianpi sem lo, hong kisemsak lo ding hi a ci mah bangin ah, hih a Joseph pen bang hangin ah Topa ompihna ama vang hiam cih leh amah ngiat mahmah zong lungleng khuangai in ah na kapkap se lo in ah, a hih ding bangbang, omna bangbang ah Topa in hong paipihna hi, Topa in ah hih ah hong ompih hi, hong koihna mun ah citak takin ah na sem ning ei ci-in ah Pasian in sal dinmun ah a koih hangin ah citak takin na sem ahih manin ah ama vang hi ci-in ah tuni-in mu thei hi hang. Tua bek tham lo in tawpna lamah en le hang zong thong a tun ciangin ah a lian, a neu 21na panin en le hang thong a tun ciangin ah a thong sung mahmah zong citakin ah a sep ding peuhpeuh hoihtak sem ahih manin ah thongcingpa in ah amah pen muang mahmah in ah thong uk in ah za in ah va koih to lailai hi. Sal panin ah inn uk mangpi za ngah a, thong sung panin ah thongkia nautang panin ah bang za ngah to hiam cih leh thong uk ngah to lai hi. Koi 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 a om zongin ah citak takin ah a hih bang peuhpeuh ah na sem ahih manin ah Pasian in ah zong ama vangsak takpi a, a sepna a bawlna tungtawnin ah ama vangsak to takpi a, a dinmun, sal dinmun ahi zongin ah, sal dinmun mah ah zong, mate, pute i muanpi khat suak in ah, thongkia dinmun nangawn ah zong bang suak hiam cih leh thong ukpa dinmun ah hong suak to hi. Tua man tuni in ah i omna sang in ah, a neu zongin ah, mi lian i hi zongin ah, mi neu i hi zongin, Pasian in hong koihkoihna mun ah ama nasepna ah deihtakin ah, citak takin ah i sep ding cihtakna kisam hi. Pasian in ah Bavanna, Topa in a hong piak theih nadingin ah i nasepna neu hi, Pasian kihelna neu om, ci om lo i cih mah bangin ah a neu penpen i sem kha zongin, mate, tansi i bawl dinmun ah i om zongin, ong buk peuh tansi a bawl dinmun ah bek a i om zongin, i hihna peuh pawh, hih ka sepna neu e, ka sep pen neu lua e, ka za neu lua deuh e, ci peuhmah lo in ah, Joseph bangin ah i hihna bangbang, i hihna bangbang ah ci taktak in ah i sep leh Pasian in ah i hihna bangbang ah mavanna hong pia takpi ding hi ci-in ah tuni in ah a nihna kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah i et lai dingin ah bang deih ka hiam cih leh, Joseph in ah citak bek tham lo in ah mawhna taisan hi ci-in ah gen nuam hi hang, mawhna taisan. Pasian in a ompih Moses, Joseph Pasian in ompih. Ama vong vang a dang hong pai kei. Potiphar in muang mahmah ta. Ama i nek ding, ama i personal, ama i a bangci ding hia, a personal a, ama i privacy lo buang pen Joseph a ap mang hi ta. Inn sung a om khempeuh aman zong bangmah thei lo, Joseph dah zong a ap, bang hiam cih leh Joseph in ah citak tak in ah gen mah, citak tak in ah ama nasem bang in ah kingaihsun in ah Potiphar in ah sepsak ahih manin ah Potiphar i nasepna pen Joseph khut sung om ciangin ah hong min zangzang, hong daupai zangzang, hong met zangzang ahih manin ah amah le amah sang bang Potiphar in ah Joseph bang muang zaw le kilawm kei hi. Bangmah inn sunga khempeuh aman bangmah kin nawn, kin kul nawn ngiat lo. Ama i zi bek le ama i bangci dia, amah le ama i privacy, tua bek pen ama i buai hi ta, tua lo buai kul ngiat lo. Ama i buai sang zong Joseph ap le daupai zaw hi lai. Tua hi in ah, tua zah taka a muan mah bangin ah, hiah Joseph pen a daupai mahmah laitakin ah, hih bangin ah a pu pan a muan mahmah laitakin ah bang piang hiam cih leh, ze-etna lianpi khat hong piang mawk hi. Hih ze-etna lianpi zong Joseph i a ne chet khat om sa kai ve. Joseph pen citak mahmah, Pasian in zong ompih in ah ama zong vang mahmah hi. Ama tua kawmkal ah ama a ne chet pen bang hiam cih leh, a lian gukna, a neu gukna, mate, a neu gukna a tawpna, Joseph pen a tha hoih in a mel zong hoih mahmah hi ci. Tua pen ama a ne chet hi ta dih lai zang hi ve. Tua bang a ne chet pen a nei ding pen ut mahmah kai ve. Joseph in pen ama i a ne chet pen a mel hoih, a tha hoih hi mawk. Tua hi in ama i a ne chet pen tua hi. In ah, hih bangin ah a mel hoih in ah a tha hoih hi cih Lai Siangtho sungah Joseph kimu in ah, tua khit ciang David zong tua bangin kigen in ah, hih bangin ah a mel hoih in ah a tha hoih hi cih a kigen zong tam het lo mi thum khawng Lai Siangtho sungah om in ah, Joseph pen ama i a ne chet, mate, ama i thanemna pen a mel hoih in ah a tha hoih hi ci. Bang hiam cih leh tua a mel a hoih in ah a tha a hoih manin ah a pupa i zi in ah amah pen hoihsa, a tha zong hoihsa, mate, tua ahih manin ah na ip lah mawk, kha mawk hi. Tua in ah hong luppih in ci kei. Joseph bang ut lo, mate. A neu giatna bang ci hiam cih leh, ka topa in a neih khempeuh ka khut sungah hong koih a ci. Inn sung thu bangmah hong vanpih nawn lo hi. Hih inn sungah kei sang a lianzaw kuamah om lo hi. Nangmah in ama zi na hi a, nang lo ngal kei a dingin na khat beek a sit kei hi. Hih siatna lianpi bawlin Pasian tungah bang cimawh theih ding ka hi hiam ci-in a nial hi. Tua bangin Potiphar zi in nisimin ci, kun ni lo a ci lai. Joseph in amah awlmawh loin luppih nuam lo a zong a ompih nuam kei hi. A pupa zi in bang kun ni lo. Khatvei bek hi lo. Mate, kun ni lo, nisimin a kun ni lo, everyday ci-in ah. Amang Lai Siangtho sungah nisimin a kun ni lo, kun ni lo mai. Lengtong Pauno in ah, Lengtong Pauno hi a, Sia Kam Khen hi zaw hi a, Lengtong Kam Khen hi zaw hi a, mate. Nungak hoih mahmah khong tawh Topa'n hong zel le ut veng aw ci. amaute pawl, eite pawl pen Pasian hong zet het lo hi. Joseph bel na zet sa hi ve. Eite pawl pen Pasian in na thuak lah ding uh zetna hong pia lo hi a cih pen man mahmah maw. Eite pawl pen Pasian in tua khong tawh hong zet het lo hi ve. Ei pawl pen thuak zo het lo ding hi cianga hong zet lo zaw. Hehpih huai hong sa luai mana hong zet lo zaw hi. Joseph pen citak mahmah, thuman mahmah, Pasian deihna banga gamta hi mawk ahih cianga, tua bang zetna thuak zo ding hi mawk ahih cianga kizet. Tua tawh kizet. Satan in zong na zet. Ahi hangin tua siatna ah Joseph puk peuhmah lo hi. Bangci hiam cih leh, hih siatna lianpi bawlin Pasian tungah bangci mawh theih ding ka hi hiam? Tua hi. Hih siatna lianpi bawlin ah Potiphar tungah bangci mawh theih ding hi kei hiam zong ci masa lo. Pasian tungah bangci mawh theih ding ka hi hiam? Kuaman zong mu kei mah inteh, a pi in zong mate, hong luppih in ci-in ah, mi muhna khawngah zong hong luppih in zong va ci tuan sam lo ding hi. Ni khat inn sungah nasem dingin Joseph a va pai leh inn sung pasal dangte khat beek om loin hih thu a hong piang hi ci. 11na, tua ciangin, 12na, tua ciangin Potiphar zi in Joseph a puan panin man a, hong luppih in a ci hi. Ahi hangin Joseph in Potiphar zi khut sungah a puante nusia in a pualamah a taikhia hi. Pasal dang zong om beek lo. Om loh kal in, ei, khuin kawng ei, hoih ta ngei ei, hun lem penpen ei cih tak ciangin ah Joseph ut mahmah lo ahih manin a puan ban kai liang. Joseph bang a puan nusia liang a tai liang ta zen maw. Pawlkhat in bel mate tai ning ei, tai gega di, ama lamah ci se vet doi maw. Joseph pen ama lamah tai het lo in a leh lamah na tai hi. Joseph in ah mawhna na taisan hi. Pasian tungah citak bek tham lo in ah mawhna na taisan hi. Tua in ah, Korintu masa a lian 1, a lian 6, Korintu masa a lian 6 a neu 18na. Sim nuam hang, Korintu masa a lian 6 a neu 18na. Paul in bang na a hiam cih leh, Numei pasal thangtatna na taisan un ci. Numei pasal thangtatna tua ciang sim ziau ni. Numei pasal thangtatna na taisan un, taisan un hi an maw. Joseph in ah taisan hi, taikhia vingveng hi cih tak ciangin ah tua hong phawksak mahmah hi. Paul in zong bang ci, numei pasal thangtatna na taisan un hi ngiat hi. Pasian deihna pen Joseph in a sem hi. Mawhna, Pasian tungah, Pasian deihna lo banga gamtat theih nading panin ah taikhia hi. Tuni in ah ei zong mate, mawhna sungah kibualbual lo ding hang a, zongsatna hoih lo lakah zong kibualbual se lo ding hang a, Pasian tawh kinai nadingin ah hong nawngkaisak thei tuamtuam, hong zet tuamtuam, tuate i taisan ding, Joseph bangin ah i taisan ding thupi hi ci-in ah tuni gen nuam hi. Hih tungtawnin ah Joseph in ah na taisan hi. A puan tualpi bang nusia liang a tai hi zawzen hi. Tua tuni in ah mawhna sungah zuanzuan zaw lo in ah, mawhna omna peuh ah mate, zuanzuan zaw lo in, Pasian deih lohna banga gamtat khak nading peuh zuanzuan zaw lo in ah, tua pan ngiat ah zong i tai ding, i kisawh loh ding, Pasian teel tuamte i hih manin ah mi tawh kibang lo ding hi hang. Mi gamtat bangin ah gamta lo ding hi hang. Topa deihna bangin ah gamta ding hi hang. Kuakua in ah mite in ah bangmah hong awlmawh kei in, kuakua in ah hong mu kei zongin, Joseph in ah bang ci, hih bang siatna lianpi tawh bangci, Pasian tungah bangci mawh theih ding ka hiam ci. Pasian tungah, Pasian mai-ah kipholak hi i sep khempeuh. Tua ahih man Pasian mah in hong tel lua hi. Tua ahih manin ah tua mawhnate panin ah taisan ding hi hang ci-in ah tuni in ah kihanthawn nuam hi hang. A tawpna ah Joseph in ah Pasian deihna bangin a gamta, citak mahmah, Pasian tungah zong citak mahmah, Mawhna nangawn hong taisan velvel. Hih numei tawh, numei vai-ah pen mate, Joseph pen na thupi mahmah in ah i etteh ding thupi hi. Tua lo, David nangawn pen numei vai tawh a na puk. Pasian lungtuakpa David nangawn. David mate, ei pau in ah David. Kawl pau in ah David hi ven cin ah. Hi na. Pasian lungtuak mahmah, lungtuak mahmah a kici David nangawn zong pen hih numei tawh, numei vai mah tawh a nuntakna na puk kha hi. Tua a puk khit ciangin ah a inn sungah kilemna, ki-itnate om nawn lo in ah gal le sa tawh a inn sung nangawn kidim hi. Tua khit ciangin ah Pasian in a teel ngiat thukhente sungah Samson zong Pasian teel ngiat hi. Ahi hangin ah numei tawh buai thapai ahih manin ah a nuntakna Pasian deih zah in ah, Pasian i teel zah in ah na sem zo lo hi. Galte khut sungah si hi. Tua bek tham loin tuhun ciangin zong mate, nunglam, nungkum lam khawngin ah zong i theih Steve Lawson te khawng, Pasian nasem minthang pipi tuamtuam zong numei vai mah tawh na puk uh hi. Tua ahih man hih numei vai pen pasalte ading, Pasian nasem pipi, Pasian nasemte ading nangawn in ah a puk, i puk theihna lianpi ahih manin ah i kidop mahmah ding. Paul hong gen mah bangin, Korintu masa a lian 9 neu 18na a gen mah bangin ah, numei pasal thangtatna na taisan un, a cih mah bangin ah, Joseph i nuntakna tungtawn man Joseph mah bangin ah i taisan ding a, tua numei thang pasal mawhna bek hi lo in ah, mawhna Pasian deih lohnate, Pasian tungah a mawh hong hisaknate, Pasian tawh i kinai nading hong tuantualsaknate nusia i taisan ding thupi mahmah hi, ci-in ah kigen nuam hi hang. Timote masa a lian 6 a neu 11na bang na gen hiam cih leh, Paul in ah, Timote masa a lian 6 a neu 11na ah, ahi hangin Pasian mipa aw, nang na hih leh tuate taisan in. Diktatna, Pasian deihna banga nuntakna, upna, itna, thuakzawhna le lungnemnate na delh in. Tua bang hong siasak thei, hong tuantualsak theinate nusia in, taisan in. Bangteng delh ding na hiam? Diktatna, Pasian deihna banga nuntakna, upna, itna, thuakzawhna le lungnemnate na delh in. I delh ding tuate hi. I taisan ding hong tuantualsak thei mawhnate hi. I delh ding pen Pasian deihna banga nuntakna, itna, dikna, lungnemnate delh ding hi hang, ci-in ah kigen nuam hi hang. Hih bangin ah, hih zahta in ah, Joseph pen ettehhuai mahmah nuntakna a nungta phial ahi zongin, Pasian deihna bangin a nungta in, Pasian tungah zong mawh nuam ngiat lo in ah, mawhna zong a taisan ngeu mipa. Hih ciat leng ka laisai, mite, hih zahta Pasian adingin a nungta pa hi mawk lo maw? Pasian in hih pa peuhmah mawk koih ken ci, mi lianpi khat suaksak pah in ci, ci kha ding hi hang. Leitung mitmuh in ah zong hi takpi hi. Pasian in ah hih bel lamsang limlim ding cih i thei hi. Ahi zongin ah tua hong hi pah lo in ah mawhna a taisanna hangin ah a ngah pen bang hiam cih leh, thumaanna hangin ah thongkiatna, koltanna ngah hi lai zan ahi. Pasian deihna bang gamta, mawhna, Pasian tungah mawhna ding zong nial ngiat, zetna lianpi, a haksa penpen ding khat taisan ek. Hi napi in ah koltanna ngah hi. Kol a tan ciangin bel, thong a tun ciangin bel, mate, ei bang hi leng bel nak lungkiat ding hi veng, Topa tungah mi khun bang thoh kei ding hi ve maw, Pasian tungah. Dotna, Topa, kei hih zahta nang a dingah nungta a, nang min mahmah suangin ah ka hih nop khempeuh zong hi lo. Mawhna nangawn taisan, a haksa penpen milin munah nangma a dingah ding tentan hi nga, a bang cia hi ah, leinuai a tawng a thung tawngah hong koih mawk na hiam, hong tungsak mawk na hiam, Topa, a bang hi lawmlawm na hiam, ci-in ah lungneng mahmah ding hi. Ko zong ka nupa un ah Pasian in ah tanu nih hong pia in ah, tua khit ciangin ah Pasian tungah bang ngen ka hi uh hiam cih leh tapa khat hong pia in ci-in ah ngen hi ung. Ngen in ah Topa in ah nau hong pia. Nau hong pia in ah kha 5 cin ciangin ah thu ngen ngen, tapa khat hong hisak in ci thu ngen ngen. Kha 5 cin ciangin ah ultrasound kizai in ah kei pen mun dang ka om laitak hi ci ciat in ah ka lawmnu na kizai in ah tua pan ah a phi pen ken thei nai lo. A nitak ciangin ah ka u Thang in ah group sungah Kim Leuh kiangah a ni ni min na phuah kul in cei ci mawk ahih ciangah ka laih saih numei hi leuleu maw ci suk pah ka hi ve. Thu ngen in ah thu ngen ngen in ah bang numei hi leuleu maw ci. Numei hong hih ciangah kei zong lungkim pha lo in ah Pasian tungah thu ngen pah. Topa thu hong ngen hi lo kei hiam? A bang ciang nang numei mang pia teitei ci Pasian tungah bang dotna bang ka dawh ka bawl liang leh a zing ciang lawmten hong khem na hi na pasal na hi kik bilbel. Pasal na hi bilbel in ah Pasian tungah bang tua numei hi a cih laitaka mi khun bang tho man liang ka hi ve. Tua hi na maw Joseph i dinmun ngaihsun le hang mate. Tua nangawn mi khun bang tho man liang hi le hi hang. Tua na maw Joseph i dinmun ngaihsun le hang bel mi khun bel tho tak mahmah maw. Pasian a ding nungta taka ci taktaka nungta kei in ah thong sungah tung hi ziau mawk. Ahi hangin ah den ai cih mah bangin ah a omna munmun ah thong sungah a tung ahi, koltanna ah a tung ahi zongin, sal ahi zongin ah Joseph pen Pasian deihna bangin nungta in ah citakte na nungta veve in ah na nasepna peuhpeuh ah zong ama a sem mah bangin a sem hi ding hi ven. Maipha ngah tangtang hi. Mai mu tangtang lel hi. Thadah in ah a ut bangin ah pheng om le pen mai mu het lo ding hi. Pasian maipha la mu, Pasian ompihna la ngai in ah a pute mate a nasepna pute i maipha zong ngah hi. Tuni in ah i nasepna pute i maipha i ngah mel kei le zong mate a man mel lo zong hi kha mai ding hi. Samuel hong sang in ah Eli kiangah a pai ciangin ah bang kici hiam cih leh, Lai Siangtho bang ci ciapteh hiam cih leh, Pasian maipha le mite maipha ngah hi ci-in ah kiciamteh hi Samuel. A neu lai in ah. Tua khit tak ciangin ah Jesu hong khantoh tak ciangin ah zong bang ci Jesu zong tua bangmah in ah Pasian maipha le mite maipha ngah hi. Pasian maipha kingahsak mahmah na pi hangin ah i pu, i naseppih, i nasepna pupite i maipha khawng zong i ngah mel kei le zong Pasian maipha kimusak mahmah, Pasian kikhamisak mahmah na pi hangin mate i lo, i kithuahpihte khawng in hong muhdah theihtheih ding khawngah i om khak le zong mi maipha i ngah mel kei le zong a man mel lo hiam cih khat i ngaihsut ding thupi. Joseph pen Pasian maipha ngah, Pasian ompihna na ngah hi. Mite i, a pute i maipha zong na ngah tangtang hi. Bang hang hiam cih leh a ci taktak in ah na a sep man, Pasian tawh a tonkhop man hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian ompihna pen bang hiam? Pasian hong ompih ciangin ah i ma pang pai zangzang, i dau pai zangzang hi pah lanlan sam lo hi. Joseph bel Pasian ompih hi, sal hi, sal ahi zongin ah ama dinmun ah Pasian ompih. Citaktak amah lam pan zong citaktakin na sem. Pasian adingin zong nungta ngiat hi. Pasian adingin nun, a nuntak zenzen hangin ah Pasian ompih hi ci napi in ah thong sungah tung leuleu ta zen hi. Pasian in hong ompih, i dau pai loh ciang, i deih bang hong pian loh ciangin ah Pasian hong ompih kei ci kha kei ni. Pasian in ah ama adingin a hong gel, a hoih, ei adingin a hoih a gel nate hong deihsak lua ahih manin tuate adingin ah hong tattat na hi zaw hi. Hih Joseph zong pen kumpi a suah nadingin ah a kisam picinnate, thuak zawhatna ahi zongin ah, lungduaina ahi zongin, cihtaknate, hih teng tawh a kisinsin hi a, Pasian a tattat hi a, tua khit ciangin ah Pasian in a tawpna ah lamsang to veve hi. Tua ahih manin tuni in ah i nuntakna ah i omna dinmun zong ngiam kha mah inteh, i dinmun zong ngiam in ah zong thadauhuai phial mah inteh, ahi zongin ah i hih bangbang Topa in hong koihna bangbang ah i sep theih bangin ah sem in ah Topa ading citaktakin sem peuh leng Pasian in ni khat ni ciangin ah aman ei ading a hoih penpen hong gelsak den pa in a hoihnate ei adingin hong gelsakte hong musak tektek ding hi, hong musak teitei ding hi ci-in ah Joseph i nuntakna tungtawnin ah Topa ompihna le Joseph i cihtakna tungtawnin thailak dingin hih teng tawh kihanthawn hi ni. I genna hoih sunsun Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Nuam mahmah hang ei.